Mr. Omar Diouf, assalamu alaikum. Ok, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamaraba platform, n naata doroŋ puru n niŋ ali naa kacaa kacaa sutuŋ na doroŋ. N be juubeerilaalu, n be ali bee kontoŋ na aniŋ moolu minnu bi naa ɲiŋ programoo ɲiŋ juubee la. A be ke la kacaa sutuŋ ne ti doroŋ. A te jamfa la baake, maybe 20 minutes, 15, 20 minutes. A te jamfa la baake. Inshallah, niŋ Ala ye n bee niyo siyaa. Yoo, n lafita miŋ kacaa la jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, n baama, bari n baama, n faamata i la. N baama, n faamata i la baake, Binta Njaay musu keebaa. N baama, i ɲanta muru la naŋ ne de, i niŋ Gambiyankoolu ka kacaa, i la kacaalu ka beteyaa baake le, you know. I ɲanta muru la naŋ ne, you know. Yes, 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 yes. I ɲanta muru la naŋ ne. Ok. N lafita miŋ kacaa la jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa a je le ko forumoo fomta miŋ ye a loŋ ko i ko it's a protest forum. Aniŋ forum doo fanaŋ. Very good, n baama. I would love to see that when you come back. Dukare, muru naŋ, muru naŋ. I la kacaalu ka beteyaa baake le, moolu ka karaŋ jee. Nte faŋo ka karaŋ i la programoolu to baake le. There is a protest forum miŋ ye a loŋ ko nte faŋo la tica, Sehu Sedili aniŋ moo koteŋolu, Malik Mane wolu, Ben Suware wolu, moo soobee baalu le be wo forumoo ɲiŋ kono. I ye forumoo ɲiŋ londi. And I am part of that forum, n be jee le. I naata forum doo fanaŋ londi, i ko No to Barrow's Third Term. Wo fanaŋ faŋo, moo kende baalu le bi jee, moo soobee baalu, Lamin Silla, Bronx, New York, wolu le fanaŋ be wo kuwo ɲaato kaŋ a kaŋ. N bee ŋa a je le Gambia fanaŋ protest groupoolu be jee, a ye a tinna, wo Gambia protest groupoolu ye a tinna le moo jamaa maŋ laa ɲiŋ kuwo la baake. Bari n lafita kuma kiliŋ ne fo la jaŋ, ŋa ɲininkaaroo ke wolu la. Fo, are we going to let Barrow for third term? And how do we intend to block Barrow not to run for third term? Ntelu ɲanta muŋ ne ke la Barrow kana taa noo third term la? Are we really serious? Thank you, Pacho Brown. Are we serious? Because nte hani kabi n be juubeeroo la, because nte Gambianoo, n faŋo daa bi jee le. Ntelu maŋ a miira n ka serious kuu la. Ntelu ka n batu le fo kuwo la ending, ŋa naa a fo ko n be a kele la. We have to start this now. Anduŋ n be serious la a la le, duniyaa ye n je ko n serious ta a la le. In fact, Barrow la a fo ko a be loo la third termoo la le. Barrow ye wo koyindi le. Anduŋ n bee ŋa a loŋ ne ko Barrow ye a tuku luwaa le kaŋ. Bari luwaa, ntelu Gambianoolu le taa mu wo luwaa ti. Ntelu le ye wo luwaa dadaa. Ntelu le si a luwaa bondi noo. Barrow going for third term, ntelu niŋ Barrow bee le ye wo kuwo kele. Ka a fo ko moo maŋ ɲaŋ na soŋ na ɲiŋ na. Bari i ye a loŋ n ka kuma kiliŋ fo moolu ye, m maŋ a loŋ fo ali ka jee lamoyi le. I ye 1997 constitution o je. Niŋ i be presidentyaa ɲinoo la Gambia, i be a ɲiniŋ kaŋ puru ka ke president. You hate that constitution. I ka a hate le up to the core. Bari niŋ i taata i siita, i ka a like le. You know why? Because a ka i faasaa le, ka i entrench moolu kaŋ, ka i sindi moolu kaŋ. A ka wo le ke. 1997 constitution o be wo le ɲaama. It gives powers to the president. Banku miŋ ye a loŋ ko a la president is not answerable to anybody, i ye a loŋ masiiboo keta wo to le de. So, wo to nte be miŋ appeal la Gambiyankoolu ye, niŋ i ye a tara ko n serious, n lafita ka Barrow kele, a kana loo third term la. ECOWAS la parliamentarianolu, moo fula, i ye a fo le Gambia. Wolu ye i la diyaamoo le fo. Wolu ye i la diyaamoo le fo de, wolu maŋ ke Gambian ti. Gambianolu should take the step forward. Itelu ɲanta a ke la ɲaadii le? The forefront have to be Gambians. Saayiŋ ntelu be wo ke noo la ɲaadii le? Good. N be wo ke noo la ɲaamiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, fo ŋa wakili. Duniyaa ye a kalamuta ko muŋ ne mu Gambia diŋolu la cry ti bii. Because Barrow fanaŋ, tooɲaa, duniyaa would not interfere into our internal politics. I te interfere la de. I te naa la i ko Barrow, i ko no, i te loo la, i te loo la third term la. Hani Gambiyankoolu le be wo ke noo la. N be n paree la wo le kamma. I ye a loŋ ŋa ɲiŋ fo ali ye jaŋ ne, n ko ali ye ko very soon, ali be a je la, i be security sector, i be empower la. I be empower la. Ɲaadi, i be bagaasoolu saŋ na le i ye i dii i la. Ali muru n na Facebookolu kaŋ, ŋa a fo ali ye jaŋ. N ko, ali be a je la jaŋ ne, interior minister bi taa la le député buŋo to, a be kodoo daani la depitewolu bulu, a be a fo la bankoo la security, fonkoo jaŋ na, a dunta jaŋ na. No, i bi taa prepare kaŋ ne puru 2026 election o. How itelu be Gambianolu block la noo ɲaadii le ka Barrow empower. I be wo ke noo la ɲaadii le, i be paramilitary empower la le. I be jooraŋolu saŋ na i ye, i be tear gasolu saŋ na i ye, anduŋ ntelu taxpayersolu le faŋo be a joo la, because i bi taa député buŋo le to. I ye a loŋ ŋa wo bee fo ali ye jaŋ ne. I maŋ a je, i ko i ye 40 brand new vehicles le dii policeolu la, which is very good. Everybody is happy. Policeolu ye motoo soto puru i ye i la operationolu ke noo. Moo bee le lafita wo la. But this is a one step. This is one step. So Gambiankoolu, ntelu be ɲiŋ noise miŋ na, n be diyaamu la forumoo to. Luŋ wo luŋ, i ka forumoo delete le, more than 200, 300 message. A bee statement kiliŋ. Barrow maŋ ɲaŋ na taa la third term. Bari n be muŋ ne action ke kaŋ? Ŋa ɲiŋ fo jaŋ nuŋ, a meeta. N ko, Barrow felente i ko i ye a forcer doo sindi moolu kaŋ 2021. N ko, ali ŋa taa, ali ŋa n faŋolu organize. Ŋa taa EU, ntelu minnu be Europe, minnu be America, wolu si taa UN. You understand? Ali ŋa n faŋolu organize, ŋa a yitandi ko n lafita i ye n maakoyi n na draft constitution o ye muru naŋ. I te Barrow forcer la, i bi taa le i niŋ a ye kacaa. Muŋ ne ye a tinna Barrow buka banku diŋo la, a buka ntelu la kuma moyi de. Bari a ka international donorsolu, a ka wolu la kumoo moyi le. Because muŋ ne ye a tinna, i suulata wolu la le. I suulata wolu la le. So saayiŋ, ɲiŋ forumoo kono diyaamoo miŋ bee ka ke jee, muŋ ne mu ntelu la will ti puru ŋa make sure ko Barrow kana loo noo third termoo la? Anduŋ doolu felente faŋo i kumaasita ka a fo, haa, n si a bula noo le a ye loo, ntelu ŋa coalitiono ke. N ka ali naafikiyaa je le, billahi ali maŋ Gambianolu loŋ. Ali ke katu de, nte fanaŋ mu Gambianoo le ti. Nte fanaŋ mu Gambianoo le. Bari Gambianoo lafita palaasoo la fo a tambita. Ɲiŋ moo kuntaŋolu minnu ye a loŋ ko i bee ko i ye political partyolu le form. I maŋ a je saayiŋ, niŋ moo wo moo siita, i ka i sisoo konkoŋ, ntelu le ye a tinna Talib winta, ntelu le ye a tinna Barrow winta, ntelu le ye a tinna UDP maŋ gaɲee. Anduŋ wolu, ite faŋo nene buka hani moo je wolu noo, hani i faŋolu la suwo kono, i maŋ i la moolu faŋolu bee convince noo ka i dundi i faŋolu la partiyo to. Much more, i ko Gambia. Bari they will say that puru ka i faŋolu importandi, ka i faŋolu ke ko itelu ye voice soto le. Bari wo bee maŋ ke problemoo ti. Because Gambia la electoral system o, n bee ŋa a loŋ ne a maŋ beteyaa. N bee ŋa a loŋ ne ko a maŋ beteyaa. And we are not doing anything puru ka wo falindiroo ke. Because niŋ Gambianolu, when we cry, IEC buka hani ntelu lamoyi. Wolu buka hani ntelu lamoyi. IEC buka n lamoyi. They are doing whatever they want to do. Ntelu ɲanta ka muŋ ne ke? ECOWAS felente, ECOWAS la parliamentarian fula, i loota outright, i ye i la opinion fo. Wolu ye i la opinionolu fo de. They were not talking on behalf of ECOWAS. I si kuwo ɲiŋ samba noo ECOWAS le, because i be ECOWAS parliament le. Bari i diyaamuta i daalu la. Nuha Ceesay, dammaa kiliŋ, Nuha Ceesay. A ko, a be African Development Bank, a be safee la, ka a yitandi ko, Africa 50 miŋ ye n na birico, i ko i be a dii la i la. A be daliiloolu fo la i ye muŋ ne ye a tinna i maŋ ɲaŋ na n na birico dii la i la. Nuha Ceesay kiliŋ. Bari 2 million Gambians are there, n bee ŋa n buloo laa ɲoo kaŋ teŋ, n ko Nuha Ceesay dammaa ye a ke. Muŋ ne ye a tinna Gambianolu, ntelu te petitiono safee la? Ŋa deŋ. Ntelu minnu bee be biriŋ diaspora fo Africa, ŋa petitionoo safee, ŋa a circulate-ndi, a ye sign. Ŋa naa ŋa leetaroo safee. Ŋa signature jamaa collect, ŋa leetaroo safee, a ye taa ECOWAS, a ye taa AU, a ye taa UN. Ŋa leetaroo safee to State Department America, America la State Department, wo le mu i la foreign department, i la foreign office, foreign ministry, ŋa leetaroo dii i la. America la foreign ministry, ŋa leetaroo dii i la. France, i la foreign ministry, ŋa leetaroo dii i la. England, i la foreign ministry, ŋa leetaroo dii i la. Ŋa naa seyi, European Union la foreign policy chairman, ŋa leetaroo dii a la. This will be the time ko Barrow be a loŋ na ko Gambianolu are serious on him. Bari niŋ n maŋ wo ke, n niŋ Barrow be tu la teŋ ne, n be forumoo, n be messageolu juruma la jee fo a ye juruma. 2026 ballot boxoo bala, n be a je la Barrow be jee. Fo ali ye a miira ko 2021, i ye a loŋ n be a fo kaŋ ne ko i ye suuɲaaroo le ke, 2026 i te wo ke noo la. Wallahi, niŋ n mistake ta jaŋ, niŋ n mistake ta jaŋ, n te wo fo la moo ye. Gambia, Barrow maŋ ɲaŋ na tara la n na ballot discussionoo faŋo le to. NPP is a political party. I ye moo wo moo tambindi, wo maŋ ke ntelu la haaju ti. Bari Barrow as the incumbent, a maŋ ɲaŋ na tara la jee. So niŋ n maŋ ɲiŋ institutionolu le safee, fo n ka a fo ko, haa, i maŋ a je ECOWAS diyaamuta le saayiŋ. ECOWAS la diyaamoo maŋ taa feŋ faliŋ na. A te feŋ faliŋ na de. Because ECOWAS cannot force him. Because constitutionoo to, n na constitutionoo ye a yitandi le ko he can run as long as he wants. Yeah. N na constitutionoo ye a yitandi le ko he can run as long as he wants. Constitutionoo ye wo yitandi le. Draft constitutionoo naata le, we spend a lot of money. Ali ye depitewolu moyi le. Wo Samba Jallow, miŋ taata sii Bantaba, Grand Bantaba. A ye kumakaŋolu minnu fo, ka a fo ko daliiloo miŋ ye a tinna a te wo fayi banta. A maŋ tara tooɲaa fo kaŋ. Ɲaaminankoolu, ali tuloo ye ali la depitewo moyi le, a maŋ tooɲaa fo. Daliiloo miŋ ye a tinna Samba Jallow wolu ye wo fayi. Before the draft constitution wo mina, Samba Jallow wolu le niŋ Adama Barrow foloo ye coalitionoo ke jaŋ, NRP. NRP. By then, they were thinking ko itelu ɲanta five ministers le soto la, NRP. Biriŋ i ye UDP bondi in the government. I foloolu le taata i ye i miniŋ Barrow la. N be ŋa Ahmed Bah la diyaamoolu, n ka a moyi le nuŋ, fo biriŋ i taata i ye i la congressoo faŋo ke nuŋ. N be ŋa a moyi le. Ɲiŋ Samba Jallow, he was expecting something more than that. Bii a be miŋ kono. So a ka miŋ fo ko, i ye haa, i ko niŋ i be dookuwo la, i te dookuu fulaɲaŋo soto la, walla teŋ, a bee santo kuma, a maŋ ke tooɲaa ti. Retroactive clause miŋ be jee, wo le ye a tinna a maŋ soŋ. Bari a te soŋ na ka jee fo, ka a fo ko, haa, taa taamu, a ye Barrow le target. Ɲinnu ye wo bee fo le nuŋ, n bee ŋa a moyi. Ali n kana soŋ i ye n neenee, n faŋolu ka n faŋ neenee. Ali n kana soŋ ɲinnu ye n neenee, n faŋolu ka n faŋ neenee. Let us be action-oriented people. Ali ŋa actionolu ke. Alitelu minnu ye ɲiŋ forumoolu form, ali collaborationo ke baŋ. Sewu Sedili, Ben Suare and others. Alitelu minnu ye ɲiŋ protest forumoolu loo. It is a be kolokorek fulandiŋolu loŋ. No to third term aniŋ ɲiŋ protest forumo. Alitelu minnu ye a loo, Dukare, ali la headsolu. Alitelu minnu mu heads ti, ali meetingo kumandi. Ali meetingo kumandi, ali ye kacaa. Niŋ ali kacaata, ŋa a juubee moo be muŋ ne petition safee noo la. Hani Gambia musu keebaalu minnu be marisewo kono, i niŋ petition kayitoo ye taa aniŋ stampoo, ka a fo i ye ko, ali be soŋ na le baŋ puru Barrow ye taa third termo la, n be wo le petitiono fenke kaŋ puru ka duniyaa mansakundaalu safee. Niŋ i sonta puru ite ko Barrow ɲanta taa la le, hani ite maŋ a tampu de. Bari niŋ moo wo moo maŋ soŋ a la, niŋ i maŋ a sign noo, i ye a thumbprint. We have to make action. Ali ŋa ɲiŋ diyaamoo talaa. Every second is ticking. We have no time. Ntelu maŋ waatoo soto. Waati te ntelu bulu de, because muŋ ne mu, Barrow be jee le already. Barrow fanaŋ, every day he want to make himself comfortable. So ali ŋa action o ke. So please, the protest group, ɲiŋ protest group fuloolu, ali meeting o kumandi. Ali virtual meeting ke. Ŋa a juubee m be muŋ ne petition safee la. Ali ye n na expertolu kumandi. Gambia karannaalu be baŋ duniyaa dulaa bee le to. Ŋa i ɲininkaa, i ye n advice. Ŋa lawyerlu ɲininkaa, i ye n advice. Ntelu Gambia diŋolu ɲanta muŋ ne ke noo la saayiŋ? Because niŋ duniyaa ye a je ko, ɲiŋ na baŋ, ɲiŋ de, luwaa ye a yitandi le ko he can run. Bari bankudiŋolu maŋ lafi a ye run. Anduŋ bankudiŋolu la majority maŋ lafi a ye run. Duniyaa be a kumandi la le, i be a kacandi la le. I be a fo la le ko, look, we are not interfering. We are not interfering into ali la domestic politics. Bari duniyaa ka taa ɲaamiŋ saayiŋ, m maŋ lafi president ye naa, i ye tara siiriŋ i la moolu kunto. There are many, many Gambians minnu si ke noo president. There are many, many, many Gambians. So, m be i daani la, because m maŋ lafi problem ye soto i la bankoo kaŋ. Anduŋ, we remember Barrow. Duniyaa faŋo si a faŋo, i si VAR ke a ye. I be a fo la a ye ko bari, biriŋ ite faŋo be campaign la nuŋ, you campaign against that. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna ite lafita ka wo ke? So m be i daani la, ɲiŋ i ye 10 years le ke, ɲiŋ ye ke i la last term ti. Organize free and fair election. Organize free and fair election. Ite ye taa. Bari niŋ Gambia diŋolu maŋ action ke, ŋa a muta ko European Union le be ntelu la action o ke la ɲiŋ, ECOWAS le be n na action o ke la ɲiŋ, AU le be n na action o ke la ɲiŋ, UN le be n na action o ke la ɲiŋ, Angleterre, France, America le be n na action o ke la ɲiŋ. Hani de. I ye a loŋ niŋ i ye a je ŋa Angleterre fo, ŋa France fo, ŋa England fo, aniŋ Nigeria. Nigeria. These are strategic countries. Very, very strategic countries wolu lemu ɲiŋ ti. Aniŋ fanaŋ maybe we can choose like West Africa aniŋ South Africa. West Africa, Nigeria, South Africa, South Africa itself. Bari bii Gambia la interest in South Africa, i ye a loŋ ntelu ŋa ambassador le soto South Africa rek, nafaa t'a la. Nafaa wo nafaa t'a la. Ɲiŋ keta maloo le faŋo ti. ECOWAS, Adama Barrow be jee waatoo miŋ na loŋ, ɲiŋ Mohamed Buhari, a keta ECOWAS la president ti. Adama Barrow be jee waatoo miŋ na, Macky Sall, a keta ECOWAS la president ti. Je, Guinea Bissau, miŋ ye a loŋ ko, ntelu le faŋolu ka wolu maakoyi nuŋ. Wolu la president keta ECOWAS la president ti. Bari Gambia maŋ a soto noo, ali be a loŋ na ko duniyaankoolu maŋ ke toolee ti. Because i ye a loŋ ne ko, ɲiŋ buka a faŋ fo noo, a buka feŋ express noo, ate a maŋ policy loŋ, n te a ke noo la ECOWAS la president. I maŋ a je koteke, i ye a murundi back to Nigeria. Nigeria la president miŋ naata, a maŋ hani 90 days ke office o to. Hani 100 days a maŋ a ke jee, i ye ECOWAS presidency dii wo la. Tinubu. Adama Barrow be jee 7 years. Miŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ doolu bee ye a soto le, Ghana ye a soto jaŋ ne, dulaalu bee ye a soto. Gambia, niŋ a maŋ ke Sir Dawda, biriŋ a nene ECOWAS head yaa soto jaŋ, Yaya Jammeh nene maŋ a soto, Adama nene maŋ a soto. Anduŋ Adama te a soto la. Adama would not get it. Duniyaa suulata moolu la, i ye a loŋ ko, ɲiŋ president o de, niŋ a siita a ka kumoo fo noo le. So, wo be ntelu bulu, niŋ i ye a la fitifatoo bee je Gambia, niŋ i ye ate la maa wo maa je Gambia. Bari Gambianoo bee be siiriŋ. M be a fo la ɲoo ye forum to luŋ wo luŋ. Nooto third term, nooto third term. What is our action? Muŋ ne mu n na action olu ti? Ali ŋa diyaamoo talaa forumolu kono. We make action. Wo action olu be ke la ɲaamiŋ, we do it diplomatically. Fo ali ye a miira ko, moo jamaa le be ɲiŋ forumoo, i be korosiroo la, i be lamoyiroo la. They are just sitting on the fence, watching. Because ŋa forum jamaa le organize jaŋ puru ka Adama la kuwolu block. At the end, muŋ ne ka ke, wo n faŋolu le ka ɲoo jamfaa, n ka yoolee ɲoo koto. N ka yoolee ɲoo koto. Adama Barrow le maŋ loo jaŋ, a ko a be Ben Suwareh samba la kiitiyo. Hani bii a kiitiyo keta le baŋ? N ko Adama ye ko niŋ i maŋ kodoo soto, we the Gambians will make GoFundMe for you. Puru i ye Ben Suwareh samba kiitiyo la. Because Ben ye Adama, a ye a expose le. Niŋ Adama, Ben ye miŋ fo, Ben ko i ye kickback le dii Adama la from Social Security 2.5 million euro. Ben ye wo le fo. Adama loota jaŋ ko wo maŋ ke tooɲaa ti, bari Ben ye miŋ fo, ntelu Gambiyanoolu ye wo le muta tooɲaa ti. Niŋ a lafita wo la, a ye Ben samba kiitiyo la. Fo a la spokesman maŋ loo jaŋ a ko i be international lawyer le ɲini kaŋ puru ka Ben samba kiitiyo la. Muŋ ne ye i stop ka Ben samba kiitiyo la? So Ben Suwareh be ɲiŋ protest groupoo kono le. Lamin Silla, Ben Suwareh, Sewu Sedi Liwol, alitelu lemu heads ti ɲiŋ fonkoolu to. Ali dammaŋolu, ali virtual meetingo ke baŋ, ali ye proposalolu landi, saayiŋ ali ɲanta ka muŋ ne ke, ka international community aniŋ international governmentolu ka i safee. With the Gambian backing, the people of the Gambian people, Gambianolu si i la petitionolu safee. Ka petitiono yaayindi ka a sign. Ali ŋa diyaamu kenseŋolu talaa. Every day, more than 400, 500 messages moolu la telefonolu kono. A bee statement kiliŋ, Barrow no for third term, Barrow no for third term, Barrow no for third term. Fooriɲaalu le ka fata. Bari a bee statement kiliŋ. But what action? What action are we doing? No action. Bari luŋ wo luŋ, n si a fo Sonko gatsa gatsa, n si Sonko la kuwolu bondi, n be fonkoolu bondi la. Senegal, wolu ye i la kuwo kele juuna le. M bee ŋa a je jaŋ ne, Senegaleelu taata jaŋ Hague, puru ka Macky Sall boole, a ye atrocitiesolu minnu cause Senegal during their demonstrations. Senegaleelu bota duniyaa dulaa bee to, m bee le ŋa i la boosoolu je jaŋ, boosoolu. Bari Gambia, niŋ i ko moolu ye demonstrationo, nobody, moo bee be a fo la billaahi n ko nte taata dookuwo la. Protesto be fo kaŋ ne, anduŋ ŋa luŋo planta le juuna. I si taa noo i la dookuu dulaa le, i ko i la dookuu dulaa ko, ntelu de Gambiyankoolu lafita la protest la le ɲiŋ luŋ kaari, n lafita 2 or 3 days holiday la le. 2 or 3 days holiday. Ali ŋa serious Barrow kaŋ. Yeah, Sister Senabu Ɲanja, m be i kontoŋ na baake. Ali ŋa serious Barrow kaŋ. Please, m be Gambiyankoo bee daani la. Ali ŋa serious. Anyway, m be ɲiŋ daŋ na jaŋ ne. Bari, m bi naa ɲiŋ kuwo kacaa la le. Niŋ Ala ye n so siimayaa niŋ jaata kendeyaa la. How are we going to do this? And I'm going to engage ɲiŋ protest groupolu la headsolu. M be i engage la. M be i ɲininkaa la. Alitelu ye ɲiŋ intend ɲaadii le, ko n ɲanta a ke la noo ɲaadii le? I will engage them. Then i be a je la, wo le ka kacaa fanaŋ diyaa, bari ŋa a loŋ ko moo soobee baalu lemu ɲinnu ti. Anduŋ they are willing. Bari fo i be ntelu Gambiyanolu la support soto la le to support their idea and ideologies. So wo to ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, n naata le doroŋ shortly puru ka ɲiŋ kuwo kacaa. Camara Bah platform, Sister Senabu Ɲanja wolu, Suso Sora wolu, m be ali bee kontoŋ na, Bas Dabo, Lamin Minte. Camara Bah platform, on behalf of Camara Bah, m be ali tentu la baake, m be ali jayi la on my birthday. Moolu minnu bee ye a loŋ ko i ye safeeroolu ke Camara Bah fanaŋ na platformo to, aniŋ nte faŋo la timeline to. M be ali tentu la, m be ali jayi la, m be a fo la ali nuŋ baara, Ala baraka. Alamaa Ala ye n niŋ ali joo. Alamaa Jaara fanaŋ, ŋa duwaa ali ye, ali fanaŋ la birthday, n fanaŋ ŋa duwaa ali ye, ali fanaŋ ye duwaa n ye. Saŋ jamaa jamaa la, aniŋ harijee firiŋ baa, aniŋ labaŋ kuu ɲiimaa kono. N si duwaa ɲoo ye wo la, bari I will thank you people immensely because ŋa a je le how you people make me proud. Ŋa a fo ali ye ko, I don't know what I have done to deserve those kind of words and prayers from you people. I don't have a word to express my happiness and appreciation. Ali ye miŋ ke nte ye. Nte fanaŋ be ali tentu la. This is what I can do. M be duwaa la ali bee, ali ye duwaa kendoolu minnu ke n ye, Ala niŋ talaa la n niŋ ali teema. Ala baraka. I thank you all. Ala baraka.